Ada orang tidur. Jangan-jangan, Jangan-jangan apaan, Bang? Jangan-jangan demit. Jangan-jangan ini Putri tidur. Ah, beda cerita. Kalau Putri tidur mah aye. Kalau ini Putri tidur mah dibanguninnya dicium keningnya. Kalau mah nggak dicium, Iya, dikasih belangu ya. Kebakaran. Renata kan tadi malam bilang kalau demen banget sama daun singkong. Nyak udah bikinin nih sayur singkong ala Chef Umi Sumiati jempol hitam sikut buruk si jual aja. Endol. Nya lu lama banget sih dandannya. Dari subuh sampai sekarang nggak kelar-kelar. Palingan bedaknya pakai bedak merek Bercula 2. Itu badak. Nya, buruan Nya. Ntar makanan kue ulang tahunnya keburu habis. Ya, dandan lama mukanya sama aja. Nyak bukan dandan, Be. Abis sulam alis. Tadi nyak sulam pakai renda-renda. Nyak hapus lagi, nyak bikin biasa. Muka disulam-sulam kayak kerajinan tangan. Ayo berangkat. Be, beliin boneka ya, ntar di kota. Iya tuh, sekalian beliin kulkas, mesin cuci. Jadi nih pekerjaan ayah tuh ringan. Cuci baju pakai tangan mulu, sidik jari sampai hilang. Kalau kita beli mesin cuci sama kulkas mau nyolok di mana? Colok di hidung kek. Oh iya, hidungnya kan sering disewain pas acara kawinan. Bakal nyolok AC. Hah, emang genset. Ayo dah, ayo berangkat. Bentar. Apa namanya? Pintunya belum dikunci. Ayo. Makan ala si daun pisang. Abang, ayo malu abang ah. Masa kita mau ke acara ulang tahun ayo kagak pakai perhiasan acan. Apa kata temen abang nanti? Lagian ngapain sih mikirin omongan orang? Lagian tuh orang bukan ngomongin lu kali. Biar aja lu. Lagian ada quotes yang bilang, Apaan? Jangan pikirin omongan orang lain. Lagian tuh orang lain juga sibuk sama pikirannya sendiri. So bijak lo. Nih, ayo ah. Ayo. Apaan tuh? Apaan? Itu di depan. Ih. Ini. Hah? Ada orang tidur. Jangan-jangan, Jangan-jangan apaan, Bang? Jangan-jangan demit. jangan-jangan ini Putri tidur. Ah, beda cerita. Kalau Putri tidur mah aye. Kalau ini Putri tidur mah dibanguninnya dicium keningnya. Kalau mah nggak dicium, Iya, dikasih belangu ya. Kebakaran. Bang, kasihan tuh anak. Cek dulu nadinya masih hidup apa kagak. Ah, kalau ayah cek, ayah pegang nadinya, kagak boleh, bukan murim. Udah, abang aja yang ngecek. Ntar kalau ada api-api, ayah lari. Ya, masa begitu? Udah yuk kita cek bareng-bareng. Halo. Dengan siapa nih? Ayo bangun yuk, tokonya mau buka. Emang gembel? Ayo bangun, jangan males, kita mau sekolah nih. Kayak mama bangunin anaknya aja. Udah, abang tuh yang bangunin, cek KTP-nya. Kali aja tahu alamat rumahnya. Kesian jauh-jauh ke hutan cuma tidur. Dia kagak bawa tas sama dompet. Kayaknya ini anak kesasar deh di hutan. Neng. Ah. Kalian siapa? Aku di mana? Kondak. Di hutan. Kumbang. Ular. Ular. Kumbang. Tadi banyak ular di sini. Ularnya mirip dia kagak? Aku patok lu. Tolong, tolongin saya. Saya mau kembali ke bulan. Maksudnya datang bulan gitu? Gimana sih? Bukan, tapi kembali ke bulan. Ah, halu nih. Aku nggak halu. Aku benar-benar datang dari bulan. Bang, kita bawa aja pulang. Kita kasih teh anget. Kayaknya dia butuh istirahat ya. Agak-agak geser. Hah? Stres? Yaudah kita bawa aja ke rumah. Nyak, Be. Gak jadi ke kota dong. Nggak apa-apa, yang penting kita nolongin orang dulu. Udah yuk. Udah, ntar aja. Nah, ayo, Neng. Ke sini. Terima kasih banyak ya, udah mau bantu aku. Iya, kagak apa-apa. Kita mah seneng kalau ada tamu datang ya. Tapi nanti bayar di kasir ya. Emang restoran? Maaf, cuman bisa ngasih teh. Belum belanja. Ini kalau boleh kita tahu nih, nama Neng siapa? Nama aku Renata. Aku dari bulan. Maksudnya, oh, bulan yang nama komplek itu? Bukan, tapi bulan yang ada di sana. Dari bulan? Bulan purnama apa bulan sabit nih? Mungkin bulanku ada 5. Balon. Bercanda anak bulan. Ini beneran dari bulan? Sepertinya aku tahu deh siapa yang membuang aku ke bumi. Itu pasti ulah kakak aku. Dia ngomongin apa lagi nih, Bang? Mungkin kakaknya matahari. Kakak halu ya? Yaudah kalau kalian nggak percaya, aku nggak apa-apa kok. Aku nggak maksa. Yaudah deh, gini aja. Ayo masak aja ya. Nih, Neng Renata pasti lapar, kan? Iya. Biasa dimakan di bulan apa itu? Daun singkong. Hah? Daun singkong? Oh, doyan nih daun singkong ya? Di balado doyan? Enggak. Gini aja, ini masakin dulu. Apa? Enyak. Iya, Nya. Mother. Bunda. Di bulan emang manggilnya apa sih? Ibu. Sama. Ya sama aja sama di bumi. Permisi nih orang bulan. Boleh. Saya mencium aroma-aroma makhluk lain. Kamu pasti berasal bukan dari sini. Loh, kok ibu bisa tahu sih kalau aku bukan dari daerah sini? Kamu pasti berasal dari daerah Bekasi, dekat Tambun kan? Bukan, saya itu dari bulan. Hah? Masa? Tunggu sebentar. Oh ya, di penerawangan saya melihat ada benda bulat, bolong-bolong, dan ini bulan apa donat? Bolong-bolong. Tempat tinggal saya emang datarannya bolong-bolong. Berarti kamu bener ya, putri dari bulan? Bu, tolongin aku ya. Aku pengen kembali ke bulan. Duh, kalau buat ngongkosin ke Tanah Abang atau nggak ke Maya Estiki, ya bisa. Tapi ini udah ke bulan. Nah, ojek online juga gak ada yang mau. Ibu, tolongin saya lah ya. Ibu kebayangkan gimana sedihnya jauh dari keluarga. Nya, tolongin dong. Orang yang suka nolong, nanti disayang Tuhan. Pinter banget anak babi yang sebatang kara ini. Semata wayang, batang kara. Salah. Udah, Renata istirahat dulu. Semoga demamnya cepat sembuh. Nah, yaudah, sekarang tiduran ya. Badan aku udah enakan. Terima kasih ya, Bu. Sama-sama. Renata, inget ya, cepet pulang. Di bumi bahaya. Lebih lambat lebih baik. Lebih cepat lebih baik. Oh, itu maksudnya. Ah, yaudah, ayo pulang dulu ya. Renata, cepet sembuh ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya. Iya, sama-sama. Iya, makan dulu pada. Renata kan tadi malam bilang kalau demen banget sama daun singkong. Nyak udah bikinin nih sayur singkong ala Chef Umi Sumiati jempol hitam sikut burik si jual aja. Endol. Terima kasih ya, Nyak. Sama-sama. Peninggalan baju Nyak nih yang kayak begini, yang zaman Nyak masih muda. Banyak no di lemari. Pakai aja nggak apa-apa. Kita kan seukuran. Iya, Nyak. Terima kasih lagi ya. Sama-sama lagi deh. Udah makan. Itu tuh. Nyak, Beh, di sekitar sini ada hutan nggak? Hutan? Ada hutan. Ada gua nggak di situ? Ada beberapa sih. Ada gua hantu, gua selarong, gua lulu. Oh. Ngapain nih nanyain gua? Oh. Semalam Ibu Renata datang ngasih tahu Renata kalau gua dalam hutan itu ada batu bulan yang bisa bawa aku ke bulan lagi. Hah? Kakak halus nih. Oh, jadi semalam kakak ngomong sama ibunya kakak? Iya, tapi Ibu Renata tiba-tiba hilang. Beneran nih halu? Enggak, kakak nggak halu kok. kok. Ibu Renata kan datang. Terus dia ngasih pesan. Tiba-tiba hilang. Tapi emangnya ada ya batu bulan? Setahu ayah itu cuma ada batu cincin sama batu bacan. Gimana nih, Nyak? Deh, aku pengen ke sana deh. Gini aja bang, gimana kalau abang nanya ke ibunya si Kembara, dia kan cenayang tuh, paranormal. Kali aja dia tahu keberadaan batu bulan di dalam gua itu. Nanti coba ditanyain deh. Lah, yang Renata kok nyapunya begitu? Dikumpulin di sini, hah? Masukin ke dalam. Terus gimana? Nih, nyapu yang bener nih kayak gini nih. Oh, kirain ke dalam sono. Balik lagi sampahnya. Emang di bulan nggak pernah nyapu ya? Kan aku putri, jadi aku kan nggak pernah nyapu. Lah, perempuan mah ya, mau putri, mau orang biasa, kudu tetep bisa ngejalanin pekerjaan rumah tangga. Nyapu, nyuci, masak. Ayah bisa masak air. Nyak, masak air itu gimana sih? Ya tergantung, mau masak air apa. Kalau masak air jahe, ya pakai jahe. Kalau mau masak air tajin, pakai beras. Kalau air mata, pakai perasaan. Pakai perasaan, Neng. Nyak. Jadi suka nangis deh kalau mikirin nasibnya yang kayak begini. Udah punya laki tukang urut. Rezekinya nunggu orang keseleo. Nyak dukun beranak, kalau kagak ada yang lahirin, nyak ngebantuin lahiran kucing. Udah nyak, jangan sedih ya nyak. Nyak curcol nih. Neng Renata mah pasti hidupnya enak ya. Secara putri gitu loh. Apa aja ada, baju bagus-bagus, pelayan siap ngelayanin. Ya gitulah nyak. Tapi ya tergantung sih. Aku sama kakak nggak pernah akur. Soalnya kan aku yang disayang sama ayah ibu. Makanya kakak ketakutan aku menggantikan ayah sebagai ratu bulan. Jadinya kakak tega deh buang aku ke bumi. Ya ampun, gara-gara kekuasaan bisa sampai begitu ya. Ya udah, semoga Babe Dava bisa segera dapat petunjuk keberadaan batu bulan itu, Yi. Amin ya, Mbak.